En ciertos casos no tenemos operaciones simbólicas que nos ayuden a determinar el valor de un límite. Y esas son las formas indeterminadas. Por ejemplo, dadas estas dos funciones, f y g, la función f cuando x tiende a infinito, tiende a infinito. Y la función g tiende a menos infinito. ¿Podremos determinar a priori el valor del límite cuando x tiende a infinito de la suma de estas dos funciones? Nosotros sabemos que el límite de una suma es la suma de los límites, pero eso vale siempre que los límites sean finitos, que existan. En el caso de que fueran los dos infinitos positivos, tenemos una regla que vimos en el video anterior que me dice que infinito más infinito es igual a infinito siempre. Pero en este caso tengo que sumar infinito más menos infinito. O sea, si aplico acá la regla de signos, infinito menos infinito. No había ninguna operación simbólica en esa hoja que nos dijera qué resultado da hacer infinito menos infinito. ¿Y eso por qué? Porque no hay ninguna regla que me diga cuánto va a dar este resultado y dependerá de cada caso. Por ejemplo, vamos a analizar los siguientes ejemplos. Sea f de x igual a x y g de x igual a 1 menos x. ¿Qué pasa con el límite cuando x tiende a infinito de la suma de estas dos funciones? Si las analizo por separado, el límite de x tiende a infinito y el límite de 1 menos x tiende a menos infinito, porque tengo que resolver 1 menos infinito, que es menos infinito. Así que si los hiciera por separado y quisiera sumar los resultados, estaríamos frente a esta situación de infinito menos infinito. ¿Qué pasa si lo calculo todo junto? Es decir, bueno, f de x lo reemplazo por x, g de x por 1 menos x, y ahora, antes de aplicar el límite, hago algún cambio algebraico a esta expresión. Como es una suma y la suma es asociativa, puedo quitar este paréntesis y sumar x con menos x que se anulan, quedándome la función constante 1. Ahora aplico el límite cuando x tiende a infinito de la función constante 1 y es igual a 1. Tenemos entonces un resultado, un caso, donde una función que tiende a infinito y otra que tiende a menos infinito, su suma tiende a 1. Nunca hubiésemos pensado que infinito menos infinito era igual a 1, pero en realidad esto es un caso particular y vamos a analizar el siguiente ejemplo. Sea f de x, x cuadrado, y g de x igual a menos x. Fíjense que la primera función tiende a más infinito y la segunda función tiende a menos infinito. Cuando hago la suma, de vuelta se me presenta infinito menos infinito. Ahora, ¿qué pasa si analizo esta función y le aplico un cambio algebraico? Por ejemplo, sacar factor común x. Saco factor común x, me queda x menos 1. Y ahora tengo un producto, x por x menos 1. Y aplico límite. Acá sería x, disculpen el error, x cuando x tiende, límite cuando x tiende a infinito, de x, esto tiende a infinito, y este otro factor también tiende a infinito, porque es infinito menos 1, que es una operación simbólica. Así que tengo el producto infinito por infinito. Esto sí sé cuánto da, porque hay una regla que me dice que infinito por infinito es igual a infinito. Entonces ahora encontramos un caso donde una función que tiende a infinito y otra a menos infinito, su suma tiende a infinito. Y la anterior, que era un caso similar, tiende a 1. Y eso es lo que sucede con las formas indeterminadas. No hay un resultado a priori y depende el resultado de cada caso. Por eso, cuando aparecen operaciones simbólicas, formas indeterminadas, lo que tenemos que hacer siempre es resolver el límite aplicando algún cambio algebraico a la expresión, para que la forma indeterminada desaparezca
y aparezca una operación simbólica, algo que sí sabemos resolver. Las formas indeterminadas son 7 y aparecen en este cuadro de aquí abajo. Es importante tenerlas siempre presentes y saber que cuando se presenta alguna de estas formas hay que resolver el límite aplicando un cambio algebraico a la expresión. Repasamos cuáles son: infinito menos infinito, la que acabamos de ver, más o menos infinito por 0, más o menos infinito sobre más o menos infinito, 0 sobre 0, infinito a la 0, 0 a la 0 y 1 elevado a la más o menos infinito.